Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Иахьа ҳдырраҭараҿы сасны даҳҭоуп Аԥсны афырхаҵа, аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Ҭали Џьапуаԥҳа. Ҭали, 21 шықәса акәым, 22 шықәсагь цахьеит, аха иахьеиԥш исгәалашәоит, аибашьра ианалагаз аҽныҵәҟьа гәыԥҩык, усҟан нас ҳҿан иҵегьы, гәыԥҩык аӡӷабцәа, уаҟа Емма Кьылԥҳагьы дыҟан, Нана Лакашьиа, сара сгәалашәоит, бара бназлаз, абас иаразнак аҩбатәи хәышәтәырҭатәи аҩнаҟынтәи аматериалқәа, ҳҳәап, абымбагьы, ашприцқәагьы, изгогьы иаразнакала абри аибашьра аҽазырхиара ҳдәықәлоит ҳәагьы, нас дасу, нас сара, ҳҳәап, ателехәаԥшрахьы сагеит, егьит, даҽаӡәы, даҽаџьара, аха бара ҳхы инаркны убри иналагаз бреиуп. Аха усҟан ҳара зегьы-зегьы ҳхы иҭаз, нас абри медиаҳәшьак лаҳасабала цхыраарак аибашьцәа ираҳҭозар ҳәа, ҳазцозар ҳәа убри акәын, аха бышла ишнеиуаз бара абри иҟоу шыҟоу аҭоурых иазынсыжьуеит ҳәа абас еиԥш аидеиа шԥабызцәырҵи, ишԥаҟалеи абри? Сгәы иаанагоит, ари ателехәаԥшцәагьы аинтерес рымоуп ҳәа. Ишыбҳәаз еиԥш, аибашьра ианалага инаркны, медиаҳәшьцәас ҳаибашьцәа ирыцлаз саргьы среиуан. Актәи ацәаҳәа иахьашьҭаз ҳаҟан есымша. Аханатә, абри ахыхьтәи Гәымсҭа ацҳа аханы, ахырӷәӷәарҭақәа анызкылоз, ацҳа анырцәаа ҳәа изышьҭаз, Гәдоуҭа Замостианка ҳәа иахьашьҭоу аҟынтәи аҷкәынцәа, Вова Начач командирс дызмаз, убарҭ ҳрыцын. Аамҭа цон, нас аибашьра еибашьроуп, аӡә дҭахон, еиуеиԥшымыз ахҭысқәа мҩаԥысуан, иара уи аҭыԥ аҟны ажурналистцәа анеира рцәыуадаҩын. Избанзар, нас зегьы ирдыруеит, уа еибашьуаз ирдыруеит, уаҟа ишәарҭан. Ҷыдала ишәарҭан, ани актәи уахьнеиша ауп, уахьзымнеиуа ауп. Уи аҟынтәи уаҟа ҷыдала ишәарҭан аҟынтәи имаҷыҩны инеиуан, имаҷны. Знык-ҩынтә инеизар уаҳа исгәалашәом сара уа сыҟанаҵ. Шықәсыбжак медиаҳәшьак лаҳасабала ҳаибашьцәа срыцын. Сгәы снархьуан еснагь, аҷкәынцәа ҭахон, ирхәыз, иршьыз рхаҿсахьақәа аанхаӡом ҳәа, убри хьаас исыман еснагь. Зны афотоаппарат саҳәеит, Гәдоуҭа, издыруада, аӡәыр изыԥшаауазар, сара схала иҟасҵалоит афотоқәа ҳәа, аха афотоаппаратгьы сзымԥшааит. Ашьҭахь сааҟәымҵӡакәа агәынқьра санаҟәымҵ, сашьеиҳаб, иҟасҵалакгьы сара ибзысыԥшаауеит, акамера бара ибызкуазар аниҳәа, сара сыхгьы иҭашәомызт уи аҩыза акамера соур ҟалоит ҳәа. Акамера сзааихәеит, сзааихәеит ҳәа аԥара сзеиԥшааит, нас Марина Барцыцԥҳаи сареи ҳцеит Москваҟа, уаҟа дыҟан телехәаԥшра ахаҭарнак Даур Логуа. Убри дҳацхраан, акамера ҳзалихит, иааҳхәеит, акамера ҳаман ҳааит, март 13 рзын. Март 13 рзын мчыбжьык ҳадхалеит убри Москва ацара, ара акамера аахәара. Март 13 рзы ҳанааи, ҳара ҳазцыз аҷкәынцәа, усҟан ҳбаталион Амиран Берзениа анапхгаразы иҭоз аҩбатәи абаталион ҳәа изышьҭаз, Пицунда аҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Ҳара ҳанааи аҽны аҽеибыҭара иаҿын Ешыра аҟаара азыҳәан. Убри аҽны аҭыхра салагеит. Адунеихаан акамера знапаҿы изымкацыз, нас ажурналистикагьы са сахьынӡацәахара здыруеит, баша сфилологын аҟароуп. Убри нахыс мышкгьы иҭасымхыкәа аамҭа мцеит аибашьра анҵәаанӡа. Ашьыжьымҭан сналагон, ахәлара иаасымнахуан. Џьара акранысфоз, ма сыԥсы ааиҭаскып ҳәа снатәозар, акамера нышьҭасҵон акәымзар, егьи зегь акамера скын. Ҭали, сара интерес сымоуп, абри иаҳҳәап, медиаҳәшьаҵас баныҟаз амни шықәсыбжаки акамера аныбки иаҳа иуадаҩыз? Ҳәарада, акамера иаҳа иуадаҩын, избанзар, медиаҳәшьа, анцәа иумҳәан, аха ахә дыҟазароуп мацара аусутә анлымоу. Агьибжьы ааԥны, нас, ҳаԥшуп еснагь, да, ҳрыцуп аҷкәынцәа. Ари усуран. Аоператорцәа ирдыруеит аҭыхра закәу, иахьа хәлаанӡа акамера, насгьы уажәтәи акамерақәа иреиԥшӡамызт, усҟантәи акамера хьанҭан, насгьы акамера, иара абатареиа иамоу ҳаҷкәынгьы идыруеит, сааҭыбжак акәын иҭнахуаз усҟан. Сааҭыбжак ауп абатареиа иҭнахуаз, уи аҟынтәи Арҭ арациаҿы, арациақәа ирымоуп, абатареиақәа ихьанҭоуп дара. Убарҭ абатареиақәа ирылхны, акамера иацраҳәаны исзаарҵеит аҷкәынцәа, х-сааҭк ҭнахуан, кассетак ҭнахуан. Убри иара ахаҭагьы хьанҭан, акамерагьы хьанҭан, убарҭ аҩбагьы шьҭа сыжәҩа иахшьын есымша. Витали, нас абри аоператортә ҟазарагьы, нас атележурналистрагьы, ари ҳәарада занааҭуп, ауаа уи иазкны аҵара рҵоит, аха ҳара ҳҿы убасшәа иҟалеит аԥсҭазаараҿы, нас ҳанақәшәа-ақәхап зегьы, ҳзанааҭқәа рыԥсахрагьы ҳақәшәеит, ирласынгьы ҳаԥсахит, егьит, аха иуадаҩӡамыз иара афронт аҿыҵәҟьа аҵара? Иуадаҩын, аиаша басҳәоит. Избанзар, ари оператори ажурналисти еиҩшаны хазы-хазы баша иҟаҵаӡам. Ауаҩы ма иҭихуеит, ма азҵаарақәа иҭиуеит, дҵаауеит, да, ауаҩы даниацәажәо. Ганкахьала иуадаҩуп, аха даҽа ганкахьала иаҳа, сара сашьцылеит аҟынтәи, иаҳа еиӷьасшьон, сара зҵаара сҭиуан, нас иҭысхырц исҭахыз здыруан, иҭысхуан убри амомент азыҳәан. Абжьы, ҳәарас иаҭахи, ани амикрофон ахьсымамыз, иара акамера иамаз амикрофон мацара акәын иҭызхуаз аҟынтәи абжьы, ахаҭабзиара уажәтәи аамҭа азыҳәан ишуҭаху иҟаӡам, ҳәарада. Аха аибашьра аамҭа азыҳәан, иарбанзаалакгьы акадр ахә амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аҟнытә, уи иманшәалоуп. Нас, иуадаҩызма ҳәа бахьысҵаауаз, даҽа уадаҩракгьы сыман. Абри раԥхьатәи амзақәа рзы иҭысхуа азҵаара сҭиӡом, баша иҭысхуеит, азҵаарақәа срыцәшәоит, избанзар азҵаарақәа рыҭира сазыҟаҵаӡам. Ани сара зҵаарак сҭир сҭахуп, аха ауаҩы данҭухуа, аттаҳәа азҵаарақәа иуҭаху ҭиуа, дҭыхуа, аилагӡара сцәыуадаҩын. Уи аҟынтәи иаҳа еиӷьасшьон иҟоу шыҟоу иҭыхны инхар, сара сызҵаара аҭак ҟаиҵа-иҟаимҵа, аҷкәынцәа рцәажәарақәа, рхымҩаԥгашьа, русушьа, рлаф, нас аибашьраҿы ибымдыруеи, нас алаӷырӡ иашьа мацара акәымкәа, аизыҟазаашьақәа ыҟоуп, алаф ыҟоуп, еиуеиԥшым ахҭысқәа мҩаԥысуеит, убырҭ зегьы аҵанакыр сҭахын, абри амаҷқәа рымҳәо, ассақәа уаҩ ила иамбо, изгәамҭо, убри иаҳагьы аинтерес сыман, убри акадр аҿы исзынкылар, иаҳа ахә амоуп ҳәа исыԥхьаӡон. Уажәы, нас, абриаҟара шықәса рышьҭахь урҭ акадрқәа унрыхәаԥшуа, нас уи ҳара иара зхызгазгьы ҳакәхап, убри азоума, сыздыруам, иаҳа даҽа ҷыдала иҟами ҳазнеишьа, аха зегь дара роуп, сара иахьынӡаздыруа уи ус баша инахәаԥшны, еизеиԥшны аӡәгьы дазыҟаӡам, иарҵәыуоит, иаргәырӷьоит, иарччоит, избан акәзар, дара зегь ҳамдыруеи, аҷкәынцәа шамахамзар рызегьы, аха дара убысҟан ианҭыԥхуаз, дара шԥазыҟаз, убри акамера быман банаацәырҵ, иргәаԥхоз, иргәамԥхоз, мамзаргьы алаф алырхуаз, ишԥазыҟаз дара? Азныказ алаф алырхуан, избанзар сара шықәсыбжак дара срыцын, шьҭа ҭаацәак реиԥш ҳаҟан, аишьцәа, аиҳәшьцәа реиԥш ҳаилан аҟынтәи, ажурналист иеиԥш исзыҟаӡамызт. Сара сгәы иаанагоит, убарҭ акадрқәа аиаша аадырԥшуазар, обиективла иҟаз аадырԥшуеит ҳәа ауаҩы иазиҳәартә иҟалозар, убри иабзоуроуп ҳәа. Избанзар, ари ажурналистҵәҟьа даннеиуаз, даниацәажәоз, иаҳа рҽдырҽеиуан, ирымҳәаша ыҟан, ирҳәашаз ыҟан, азҵаара аҭак шыҟарҵоз ыҟан. Аефир ахь ишцоз Аефир ахь ишцоз рдыруан аҟынтәи. Сара есымша ирасҳәон, ари хроникоуп, аефир ахь ицаӡом, кадркгьы сышьҭӡом, аибашьра нҵәаанӡа, аибашьра аҭоурых ақәхоит ҳәа расҳәон, ус иагьыҟасҵеит иара, аибашьра цонаҵы дырраҭаракгьы ҟаҳамҵаӡеит. Акызаҵәык убра Иаша Арсалиа дҭахан, данҭахаз иҭаацәа сыҳәан, убри дахьҭысхуаз акадрқәа рысҭеит акәымзар, кадркгьы мцаӡеит аефир ахь. Убри аҟнытә агәра ргон, есымша дара срыцын аефир ахь излацоз, уи аҟынтәи ирхашҭуан шкамераз. Рхы шымҩаԥыргац имҩаԥыргон, ишцәажәац ицәажәон, ус зҵаарак рысҭоит ҳәа стәаргьы, ҳаидтәалан ҳанцәажәозгьы, баша иуацәажәошәа иуацәажәон. Иаҳа иҭынчны, иаҳа, ишԥарҳәо, абри аиаша иазааигәаны иҟаҵәҟьоу. Убри азы акәзар ҟалап, абарҭ акадрқәа, нас уи рсахьаркыратә хаҭабзиара аасҭагьы, дара убриаҟара иреалтәу аԥсҭазаара, аибашьратә ԥсҭазаара аадырԥшуеит, убриоуп ахәаԥшыҩгьы игәы зныркыло. Избан акәзар, араҟа агәра ганы сыҟоуп, дызусҭзаалакгьы аӡәгьы акамерахь исҳәоит ҳәа ишимҳәоз, игәы ишаанагаҵәҟьоз, игәалаҟазаара шыҟаҵәҟьаз ахьаарԥшуаз. Насгьы, нас бара брыцҟан азыҳәан ҳара даҳтәуп ҳәа ибахәаԥшуазар акәхарын, ажурналистцәа рҿы ус рҽаадырҵаӡом аибашьцәа, сара иахьынӡаздыруа, ацәажәарагьы мыцхәы бзиа ирбаӡом. Бзиа ирбаӡомызт. Уи дара нас анҭ са сызцыз абаталионҵәҟьа, са сбаталионҵәҟьа ус исзыҟан, аха ани хәыҷык дара егьырҭ еиҭасныҟәо, иҭысхуа саналага, иҭысхыр зҭахымыз рацәаҩын. Избанзар, акамера амышьҭа цәгьоуп рҳәон, иҭухуа зегь ҭахоит рҳәон, уи шәара ибзианы ижәдыруан. Зынгьы дунеихаан исхашҭуам, аҷкәын дыхәны дааргон, Цугуровка хыхь ҳанхала, ишьапы хнажәан амина дааргон. Сара усгьы акамера есымша иаҿакын, иавтомат еихеикшеит, сбеихсуеит, иҭыбымхын ҳәа. Иаразнак акамера слахеит, иҭысхӡом ҳәа. Ну, убри еиԥш ахҭысқәагьы аан, уи нас агоспиталь аҟны саниба, аҭамзаара даҳәеит, дышны дыҟан, бара сышԥаҭыбхуеи, сара сыхәны сааргоит иҳәама, иҟалаз сыздырам. Иагьхьымӡӷишьама сыздырам, амомент ус еиԥшгьы иҟан. Зны-зынлагьы сгәы иалсуан, сара срышьҭаԥало срышьҭаны амоментқәа зегь ҭысхуеит ҳәа. Дара ангәамҵлак сгәы снархьуан, са схазоума изҭысхуа, даргьы дара рзоуп изҭысхуа ҳәа сгәы иаанагон. Ус уигьы ыҟан. Аха еиҳараҩык скамера рбаӡомызт. Ус баша иазыҟан. Но абри ирыцыз егьырҭ рҩызцәа шырзыҟаз иазыҟан акамерагьы. Сара схаҭа абыржә иахьа саназхәыцуа, абарҭ ҳарԥарацәа, ҳаҷкәынцәа рхымҩаԥгашьа, убасшәа, абри убасшәа сахьак сгәаҿы инхеит, абарҭ рызегьы, зегьы, зегьы, абри афольклор аҟынтәи иаҳҳәап, мамзаргьы епоск аҟынтәи ифырхацәаны, рыԥшра, рсахьа зегьы абыржә аӡәы заҵәык дысгәалашәом, дрыцҳахәха, дгәаҟны, шәара дара шԥажәбоз, иаҳа шәырзааигәангьы шәымдыруаз, рҟазшьа, рхымҩаԥгашьа. Света, ииашаҵәҟьаны ибасҳәоит, аибашьра еибашьроуп, агәамҵра ыҟоуп, алаӷырӡ ыҟоуп, ашьа ыҟоуп, аԥсҭазаараҿы, аԥсҭазаара иацу зегь раасҭа икаамеҭу, иааигәа иааимгашоуп аибашьра. Ҳәарас иаҭаху, иалаԥшыз, зыхшара алаз зегьы ирдыруеит уи. Аха абри иашаҵәҟьаны, абри актәи ацәаҳәаҿы иеибашьыҵәҟьоз ауаа рыбжьара, дара-дара реизыҟазаашьа, рхымҩаԥгашьа, иара аибашьра разыҟазаашьа ауаҩы иџьеишьартә иҟан. Убри ауаҩы иџьеишьаратәы иҟан азыҳәаноуп ҳажәлар аиааира зыргаз. Сара сгәы иаанагоит, ҳәарас иаҭахеи, аганахь игылозгьы џьоукы ыҟазар акәхарын, иавҵагылозгьы џьоукы ыҟазар акәхарын. Уи адунеи ажәларқәа зегьы рҿы иҟоуп, ҳа ҳҿы мацара акәӡам. Ҭали, аха урҭ актәи ацәаҳәаҿы иҟаӡамызт. Аиеи, убри аҟнытәи, убри актәи ацәаҳәаҿы зны-зынла ҳанеицәажәо ирҳәоит, убарҭ аамҭақәа рзыҳәан аностальгиа ҳамоуп, убарҭ аизыҟазаашьақәа гәхьааҳгоит рҳәоит аҷкәынцәа, аӡӷабцәа аибашьра иалахәыз. Избанзар, хықәкык анрымоу ауаа, ианеихӡыӡаауа, но ауаҩы убри еиԥш аихӡыӡаара сара даҽаџьара исыздырӡом иҟаны. Уи аҟынтәи иашаҵәҟьаны Нарҭаа иреиԥшын урҭ аҷкәынцәа, иҭахазгьы, инхазгьы, иашаҵәҟьан иеибашьыз, ииашаҵәҟьан ҳажәлари ҳаԥсадгьыли иҳахьчароуп, ҳхы рыхҭнаҳҵароуп ҳәа игылаз, даҽакала ҟалашьа рымаӡамызт, ҳәарада. Нас аҷкәынцәа ртәы даҽакуп. Ҵеи дҵеиуп, нас аҵеи даниуа ихысуеит, избан акәзар, ари иԥсадгьыл ихьчоит, иҩнаҭа ихьчоит, еибашьҩык диит, еибашьҩык диит рҳәоит. Аха ари ҳаибашьраҿы, нас џьоукы-џьоукы иџьаршьаргьы ҟалоит, аха ииашаҵәҟьаны иџьоушьартә иҟоуп ҳҭыԥҳацәа рхымҩаԥгашьа. Убырҭ убас хшаҭарак ҟамҵакәа, аӷьеҩҳәа аҷкәынцәа ирывагылан, ирыҵагылан, ианаҭахыз, бара ибдыруеит, ибзиаӡаны нас уажә ҳара еибаҳҳәо иҟои, аха март мза азыҳәаны аӡы хьшәашәа, ашьха ӡы ҩынтә-хынтә ирсны, ахәцәа ырганы, ашаха рҽадҿаҳәаланы аӡы ируаз аӡӷабцәа, са сгәанала, уаҩы еиҳау афырхаҵара ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Абри бгәы ишԥаанаго, Абри аӡӷабцәа абриаҟара ирылааӡаны иҟазу, мамзаргьы ҳҵеицәа реиԥш, ҳҿар, ҳаҷкәынцәа реиԥш, абри аген рымҳәо, нас урысшәала иуҳәозар, анкьаӡатәи иҟаз, абри Баалоуԥҳа Мадина аген рҳәоз, убысҟантәи нас убри ииашаҵәҟьаны иҟан, хыҭҳәааӡамызт, убри ҳшьа ҳда иаланы иҟазу? Ииашаҵәҟьаны ҳажәлар рҿы ирҳәоит, ашьагьы ыҟоуп, ажәлагьы ыҟоуп, ахьӡгьы ыҟоуп рҳәоит, ус иагьыҟаҵәҟьоуп, ииашаны иҟазаап. Избан акәзар, нас 100 000-ҩык иҟоу ажәлар, зхыԥхьаӡара 100 000-ҩык ыҟоу, уи нас аҳәаанырцә џьоукы ыҟоуп, иҵегь иааигәоу аҳәаа уахьхыҵуа ҽа џьоукы ыҟоуп, аха зегь акоуп, ҳадгьыл аҿы иҟоу ҳажәлар абриаҟара зхыԥхьаӡара маҷу, 10-нтә иреиҳаз, хәынтә иреиҳаз, 50-нтә иреиҳаз ауаа ирҿагыланы аибашьра агәаӷьрагьы, ашьа ыҟазароуп акәымзар, агәы ыҟазароуп, агәаӷь ыҟазароуп акәымзар, ус уаҩы изыгәаӷьӡом. Дунеихаан исхашҭӡом, абри аибашьра ианалагаз, аҩбатәи амш азыҳәан, Ацҳа Ҟаԥшь ааныжьны абрахь иандәықәла аҷкәынцәа, иҟаҳҵо ҳзымдыруа ҳаанхеит аӡӷабцәа, ҳабацари уажә, дара шәхьаҵырҳәан ихьаҵуеит, ҳара ҳабацари ҳәа ҳанааилагыла, иҳавсны ицоз аҷкәынцәа руаӡәк, шәара шәабацо, иҳәеит. Сеидру ҳахьцо, шәҳацмаало, иҳәеит, дызусҭоугьы сыздырӡом убри аҷкәын. Убри иӡбеит убысҟан убри еицыз аӡӷабцәа зегьы дара ҳрыцны ҳахьцаз. Избан акәзар, ҳа ҳхы ахьаҳго ҳзымдыруа, избан акәзар, нас, абри абас иҟашәҵоит, абас иҟашәҵоит ҳәа, аиҿкаара ыҟаӡамызт макьана. Изхысҳәааз, агәаӷь ыҟамызҭгьы, убырҭ зегь убас изеизаҿагылаӡомызт. Автобусқәа ҳарҭагаланы ҳрыман аполк ахь ҳаргон. Авокзал аҿы амҩа иангылеит аҷкәынцәа, избанзар апостқәа ҟаҵаны иҟамзи, идыргылазар акәхап абри внутренний полк ҳәа изышьҭаз, аҩныҵҟатәи аполк иалаз аҷкәынцәа, аԥсуа гвардиа аҷкәынцәа гылазар акәхарын, сара иабаздыруаз. Автобусқәа ирԥырагылт, шәабацо ҳәа. Схәы-сжьы гылоит убри анысгәалашәо, шәабацо ақалақь кажьны шәалҵны ҳәа. Аӡӷабцәа ртәы анаҳҳәа, маҷк иаҳзеиҭабҳәар сҭахын, убасҟан бара ибыцыз агәыԥ ахы инаркны, нас Марина Барцыцԥҳа дыҟоуп, егьиуп, Надежда Ашәԥҳа дыҟоуп, маҷк исзеиҭабҳәар абарҭ аӡӷабцәа ртәы. Сашьеиҵбы Тариел ҳәа дыҟан, иусура ааныжьны агвардиа ахь дцеит, еиҿыркаауа ианалага, абни аҩныҵҟатәи аполк еиҿыркаауа ианалага. Хымԥада, иазгәаҭазар, зегьы иазгәарҭоит, ииашангьы иазгәарҭоит, ҳажәлар азыҟаҵан абас еиԥш агылара, иара Аидгылара аусурала, иара Владислав Арӡынба иусурала, ажәакала, ҳажәлар рыԥсадгьыл ахьчара азыҳәан аӷьараҳәа игылартә еиԥш аидеологиа ыҟан убасҟан. Убри аҟнытә, абри сашьа агвардиахь данца, убарҭ аҷкәынцәа, Баҭал Џьапуа, атеатр аҿы режиссиорс дыҟан, ахәыҷтәы театр аҿы, да, юношеский театр ҳәа изышьҭаз. Ҭемраз Чамагәуа дысгәалашәоит. Урҭ сара исгәалашәо, русурақәа кажьны, ар рымаҭәа ршәырҵеит. Аибашьра аҟалара акрагын усҟан, аибашьра ҟалоит ҳәагьы сара хаҭала, еснагь абри сашьеиҵбы сиеисуан аибашьра ҟалоит аниҳәалак. Избанзар, дара иаҳа ирбарҭазаарын, урҭ дара ирҳәон аибашьра ҟамлар ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа. Ишәымҳәан, абааԥсы, аибашьра шԥаҟало ҳәа, нас, ӡӷабк лаҳасабала сацәшәозар акәхарын, есымша мап ацәыскуан, убри зҳәоз зегь сырҿагылон. Нас, ԥыҭрак аамҭа анца, арҭ аҷкәынцәа зегь уаҳа арахь ихнымҳәуа ианалага, ус иасҳәеит: уара, Гиви Камыгәович, уиазҵаа, убра аӡӷабцәа шәҭахӡами, аибашьра ҟалоит ҳәа шәҳәоит, аибашьра ҟалозар, амедеҳәшьцәа аҭахыми сҳәан. Сиазҵаауеит, иҳәеит. Ԥыҭрак ашьҭахь данааи, мамоу, уа иҟоуп, аӡӷабцәа зхоит ҳәа рҳәеит, иҳәеит, уаҳа аӡәгьы даҭахӡам, иҳәеит. Нас сара Аԥсуа институт аҿы аус зуан, уи ҳаусура, ҳусқәа ҳарҿын, нас ауаажәларратә усқәа ҳрылахәын, аха зегь акоуп, иахьеи уахеи уи ҳаҿызма, ҳа ҳусқәа ҳарҿын. Аибашьра аныҟала, абни аҿы акабинет аҟны стәан. Аибашьра ҟалеит анырҳәа, ҳахьцо ҳзымдыруа ҳақәымхеит зегьы, иҟа ҳазлахәарҭахари, уажәшьҭа анҭ Ацҳа Ҟаԥшь аҿы игылоуп, абџьар ҳа иҳамам, ҽакы ҳа ҳазыҟаҵам, ҳаилаҩынтуа ҳақәхеит убысҟан. Беибҳәан еиԥш ҳцан абольницаҿы абинтқәа ааҳгеит, ателехәаԥшра рҿы ҳнеин, издыруада, шәа ҳашәҭахызар ҳҳәеит, актәи амш азы ҳаилагьежьуан убыс, аӡӷабцәа сгәалашәоит, Емма Кьылԥҳа, Нана Лакашьиаԥҳа, Надиа Шәԥҳа, бара, Лиа Ԥачлиаԥҳа. Ну, ажәакала, ирацәаҩны абри ҳакәша-мыкәша иҟаз ҳаиԥхныҩло ҳакәын, аха нас убас иҟалеит, абри Надиа Шәԥҳаи сареи абри ахыхьтәи агәыԥ, уажәраанӡа зыӡбахә сҳәоз, Вова Начач игәыԥ аҟны убырҭ ҳрыцырҵеит. Ана аҩныҵҟатәи аполка аҿы ҳнарган ҳаихыршан, хәҭа-хәҭала, нас ахырӷәӷәарҭақәа анныркылоз, ҳара убрахь ҳарышьҭит. Нас Марина Барцыцԥҳа Москва аспирантура дҭалан дыҟаӡамызт ианалагоз, иҟалҵалакгьы абрахь иаауаз комиссиак лыҽрыцраҳәаны границала узааӡомызт, аҳәаа аркын аҟынтәи дрыцны дааит, уигьы ҳа ҳахь длыбааит, нас ҳаицын еснагь, Маринеи сареи аҵыхәтәанынӡа, Надиа аԥхынтәи ажәылара ашьҭахь даҽаџьара диасит. Ҳәарада, иуадаҩын, аха ауаҩы ихазын ианиӡбалак, абра сыҟазароуп ҳәа, иҟалалакгьы убра уҟазаауеит. Сара ибасҳәоит, ииашаны, нас ҳҽаҳаԥсахырц егьырҭ знык Гәдоуҭа ҳцан ҳмаауази, убра ҳаҟанаҵ, абрахь ак ҟалашазшәа сгәы иабон ҳашьҭахьҟа. Урмышьцыло аҷкәынцәа ҳазцаз ҳрышьцылеит, аишьцәа реиԥш ҳарзыҟан, аӡә дҭахома, аӡә дырхәуама, ҳацхыраара игхома, убарҭ аӡӷабцәа аԥхьатәи ацәаҳәаҿы иҟаз зегьы убас рхы мҩаԥыргон. Сара издыруеит, ҵаҟа иҟазма, хыхь иҟазма, иахьыҟазаалакгьы, ҳаӡӷабцәа зегьы убас рхы мҩаԥыргон. Нас ԥыҭрак ашьҭахь медико-санитарный баталион ҳәа изышьҭаз ҟарҵо ианалага, шәҳаԥсахлоит, ҳара иахьаҳшәҳәо шәцароуп рҳәо ианалага, иаапкит аӡӷабцәа зегьы, ирмуӡеит дасу, избанзар абриаҟара аамҭа изышьцылахьаз абаталионқәа, аҷкәынцәа, аибашьцәа дасу нас изышьцылаз ирыцзар рҭахын. Нас урҭ ус егьыҟарҵеит, дара смена ҟарҵозаргьы иара убрахь ихынҳәуа, изцыз аибашьцәа ирыцны. Шамахамзар, изцалагаз абаталионқәа ирыцалгеит ҳаӡӷабцәа. Ну, нас даҽаџьара ииасуаз егьиуаз аҟазар акәхарын, аха еиҳарак изцыз ишрыцыз ицон. Ҭали, нас уажәы ҳаиасуазар абри бара бобиектив иақәшәоз, бобиектив аҿы иҟалаз афырхацәа рахь ҳхынҳәуазар, сара, нас, уахьрыхәаԥшуа, нас, зегьы еибашьцәоуп, зегьы аиааира рҭахуп, зегьы ирылшо ҟарҵоит, аха, нас, дасу рхымҩаԥгашьа, дасу рҟазшьақәа хаз-хазыми? Бара бышԥахәаԥшуа, нас, ари, нас, иҭыԥхаз мацароума, ари, нас, аус адулара акыр шықәса баҿын, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, бахьрыхәаԥшуа, абарҭ зегьы-зегьы аиааира разыгәышьрада еидызкылоз абас хаҿсахьак акны бахәаԥшуазар, зегь раԥхьа бхаҿы иааиуеи? Сара есымшагьы исҳәоит, ҳәарас иаҭахи, рыԥсадгьыл абзиабара, рыԥсадгьыл ахьчара аӡәгьы имҭар акәын аԥхьа игылаз, нас ар рԥыза, реиҳабы игәрагара ишимҭиуаз, ԥсыхәа аманаҵы раԥхьа дышгылаз, дҭахозар иаргьы дышҭахоз, иара дышрыцҭахоз рдыруан зегьы. Вот сразҵаауан, иара абри еиуеиԥшымыз аҭагылазаашьақәа ыҟамзи, ашәарҭа бааԥс аныҟаз, анаџьалбеит, ҳҭахама, иаҳарак абри март анаҩс, марттәи ажәылара анаҩс, уаҳа ҳшьапы ҳзықәымгылаӡо, ҳҽаҳзеиҵмыхӡо уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аныҟалоз аамҭаз, есымша сразҵаауан, шәзықәгәыӷуеи ҳәа. Иаҳаракгьы агәра ганы иҟан Владислав алҵшьа шиԥшаауаз. Иашаҵәҟьан, нас иара ахҭысқәа иаҳдырбеит, есымша алҵшьа амҩа иԥшаауан. Уи нас агха ыҟазар акәхарын, иҵегь заа иҟаҳҵашаз ыҟазар акәхарын, аха ҳмаҷра. Сара есымша, есымша гәыхьс исымаз, есымша ҳмаҷын, ар ҳазхаӡомызт, ауаа ҳазхаӡомызт, есымша ҳаҷкәынцәа гәырҩас ирыман. Саҭамыз, издыруада, иҟалап иҳәатәымзар, аха иахьа ҳажәлар зегь аӡәк еиԥш еидгылан аибашьраан анырҳәо, сгәы снархьуеит. Ҳәарас иаҭахи, аӷьырак, аиҳараҩык еивагылан, аха ҳажәлар аӡәк еиԥш изеивамгылаӡеит. Қыҭацыԥхьаӡа инаԥшы-ааԥшаат, қалақьцыԥхьаӡа инаԥшы-ааԥшаат шаҟаҩы рҽырҵәахыз. шаҟаҩы ыҟамыз, шаҟаҩы акыр шықәса инаскьаны аԥсҭазаара бзиа иахьыҟаз итәаз. Убарҭ зегь ҳавагылазҭгьы, аханатә, ииашаҵәҟьаны аӡәк иеиԥш, уи нас аӡәк иеиԥш дунеихаан џьаргьы жәларык рҿы иҟамлаӡац, иҟалаӡом, аха зегь акоуп, изыхәҭаз зегь ҳзеивагылазҭгьы, иҟалап иҵегьгьы имарианы ҳалгазҭгьы. Ирласынгьы, избанзар, ажәылара цыԥхьаӡа сара избон, актәи аешелон анцалак аҩбатәи ирышьҭуаз изын агәаҟра аҟан есымша. Избанзар, агәақьҳәа ицаз цеит, аха ацхыраара рҭахымзи анаҩс, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирықәшәон, еиуеиԥшымыз ахҭысқәа ҟалон, рышьҭахь иҟазар акәын арезерв, арезерв иҟаӡамызт, бжеиҳан. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, Гәдоуҭа ақалақь арепродукторала иалаҵаны, Арӡынба иҳәамҭа ҟаҵаны, шәызегьы шәшеидгылаша ҳәа хазы убри зегьы ақыҭақәагьы рахь ицаны, ақалақь иакәшо ианыддырҳауаз, уи ҳара ҳаҷкәынцәа ракәын иҟазҵоз ателехәаԥшра аҟынтәи, избан акәзар, ауаа еизгатәын. Абри сентиабртәи ажәылара азыҳәаны амасса аҭахын, ирацәаны ауаа аҭахын, уи иахьеиԥш исгәалашәоит убри, убасынтәи ҳаиасыр сҭахуп, абри уажә нас мышқәак раԥхьа иазгәаҳҭараны иҟоу, сентиабр 16 рзыҳәан излагаз аҵыхәтәантәи ари аибашьраҿы ажәылара, ҳәарада, нас балахәын уи ажәылара аҟынтәи иҟоу адокументтә акадрқәа, зегьы-зегь реиҳа хәы змаӡам ракәны исыԥхьаӡоит сара. Ҳалацәажәап убри, шәара бызлаз архәҭа анбадәықәлеи, ианбалагеи, баргьы бкамера аусура убри амшқәа рзы ианбалагеи? Сентиабр азыҳәан сара уажәшьҭа абри арратә корреспондентк иаҳасабала аусура салагахьан, џьоукы, конкретла џьоукы срыцны акәымкәа, нас абаталионқәа зегь ҭысхуан. Абри аиқәшаҳаҭра ҟаланы хәыҷык, аԥхынтәи ажәылара ашьҭахь, ахақәиҭра хәыҷык август мза аныҟала, абарҭ иҭысхыз акассетақәа аус рыдулара салагеит. Уаҟа ателевизори авидеомагнитофони сзырыԥшаан, нас уажәы ҭынчрашәа иҟоуп, уи аҟынтә иҭысхуа аасҭа иҭысхыз ахьынӡахәамоу ишыҟоу гәасҭап сҳәан, акассетақәа зегьы ирныз абас ажурналқәа рахь аиагара салагеит. Убыс стәаны Емма Кьылԥҳа луада, ишԥарҳәо, сыҩналҵан, схы сақәиҭтәны убра аус зуан, стәаны аусура сшаҿыз, ателевизор аҿаскит ашьыжьымҭан. Ус аҳәоит Москвантәи ажәабжьқәа рҟны, Амрагыларатәи афронт аҟны ажәылара иалагеит ҳәа. Ари август, сентиабр 16 ашьыжьымҭан. Сеилагеит, Амрагыларатәи афронт аҟны ажәылара иалагазар, ус акәзар, амраҭашәара ахьынтә егьалагазар акәхап, сара баша ара сыҩнаԥсит, сдәылымҵӡакәа аус зуан. Исҳәарц исҭаху, убри аҵыхәтәантәи ажәылара иара қәҿиарагьы аман, аха убриаҟара имаӡан. Уи ауп исҳәо. Есымша ус рымҳәози, аибашьра, ажәылара ианалаго еилукаар уҭахызар, Шәача абазар аҿы унеир иуарҳәоит рҳәон зегьы. Дара уа акадр аҟынгьы иҟоуп, уара иҟалеи ари, уаҩ аӡәгьы егьиздырӡом ҳәа. Афырҳәа сҩагылан, сҽааибыҭан, апресс-центр аҿы сцеит Гәдоуҭа. Иҟои сҳәан, акгьы ҳаздырӡом, асааҭ 1 ҟалахьеит апресс-центр аҟны Гәдоуҭа, акгьы ҳаздырӡом рҳәеит. Нас сцәа ианырит ак шыҟоу, дара акгьы рыздырӡом рҳәоит, аха ма ирымҳәома? Акы ыҟоуп усгьы сҳәан, ицоз џьара машьынак сахьынҳалан, усгьы машьынақәа сырхьынҳалан акәын сышныҟәоз, Ешыра ҵаҟа ицон дара. Иахьцоз акәын сахьцоз, избанзар сара атранспорт сымаӡамызт. Ҵаҟатәи Ешыра ҳаннеи, абаталионқәа аӡы ирны, ахырӷәӷәарҭақәа ныркылахьеит, аибашьра иаҿуп. Нас убри нахыс, убри август 16, убри аҽны, сентиабр 16, убри аҽны инаркны, нас дара убарҭ аҷкәынцәа рҭыхра сналаган, хыхь ҵаҟа иҭысхуан. Ҳәарас иаҭаху, аибашьра зегь ахьаақәа ацын, есымшагьы, есымшагьы иара аибашьра абри ианартәи ажәылараан, зегь раԥхьаӡа ианартәи ажәылараан ҳара ҷыдала ҳара ҳазцыз школьный взвод ҳәа иашьҭан, уи аамҭа азыҳәан зегь раасҭа иазыҟаҵаз ҳәа иҳаԥхьаӡон ҳара ҳбаталион аҿы. Ишгәыԥыз зегь ҭахеит убасҟан. Ахьаа бааԥс, агәырҩа бааԥс ҳаман усҟан, март азын иҟаз, бдыруеит, есымшагьы агәырҩа ҳаман, аха Абри сентиабр азыҳәан абарҭ аҷкәынцәа Џьаба Џьапуа рҭахара, танк иблыз, убырҭ аӡәаӡәала рыхьӡқәа рҳәара сҭахым, убырҭгьы иҷыдоу хьаан, нас ауаҩы улаҵәҟьа ианабо, сара убарҭ атанк анбылуаз, 10 минуҭк раԥхьа сара иҭысхуан, инаскьаҳгон. Иахьнеиша инеихьеит ҳәа сыҟаӡамызт, аӡӷабцәа аҵәуара иаҿуп, итәан, иҟалеи сҳәан, атанк абылра иаҿуп рҳәеит. Ну, ажәакала, игәыхьыз, ихьааз рацәан, аха убри зегьы хнаҩон ар ирымаз ақәҿиара, ҳар ирымаз ақәҿиара аԥхьаҟа иахьцоз, нас, ишԥарҳәо, ишьақәымхакәа, ишьақәымхакәа, насгьы ирымҵеи еибашьышьа, ани еибарҩны аԥхьаҟа нахьхьинӡа ицаны, нас изалымҵуа, изаламло акәымкәа, иакәшан, иакәшо, насгьы дара убри акомандный пункт ангьы иҭысхуеит Сосналиеви Смыр Витали ианырҳәо, аԥхьаҟа инаскьар руӡом, аган иавахар руӡом, еицнеиуа, ақалақь иакәшо, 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 иакәшан иркуан. Убри сыла иабон ишымҩаԥысуа, избанзар, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иҭысымхуази, насгьы аҳаракырақәа рҿы ҳаҟан аҟынтәи, ула иабон ақалақь ишакәшоз ҳар. Иакәшан хыхьынтәи, аганқәа зегьы рыла. Наҟ амҩа аартын, дара зцозар ицарц азыҳәан, егьырҭ аганқәа зегьы рыла амҩа куа, икуа, икуа. Нас сара издыруазеи аибашьра азакәанқәа рыла, аха ақәҿиара рызҭаз убыс аԥышәа иднарбаз акәхап, сентиабр азыҳәан убри аҩыза ақәҿиара ҟазҵаз. Ҭали, абарҭ егьырҭ ажәыларақәа ирыдкыланы, ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, сентиабртәи ажәылара, нас уи апрофессионалтәра, акы, ҩба, аԥышәа ду, урҭ зегьы-зегьы ари агәалаҟазаара, уигьы ҷыдазма, уигьы даҽакала иҟазма? Даҽакала иҟамзи, Света, избанзар абри аԥхынтәи ажәылараан зегь акоуп, аӷа ибӷа ԥырҵәеит. Ииуль азын. Ииуль азын ибӷа ԥырҵәеит. Уажәшьҭа, нас есымшагьы иара зегь раасҭа ианеицәазгьы ирҳәон ҳаҷкәынцәа ҳара ҳаиааиуеит ҳәа. Уажәшьҭа ирбон ҳшаиааиуаз сентиабр азы. Избанзар дҭацалан, аӷа дҭацалан, инаскьацара иаҿын. Убри Шрома, Гәымаа ақыҭа рганы, наҟ агәақьҳәа рҿанынарха нахыс, уажәшьҭа сара издыруеит, ирацәаҩны ҳиааира агәра зымгозгьы агәра шыргаз, аибашьрахьгьы ишнеиз, ишҳавагылаз, сентиабр азы иаҳагьы ирацәаҩны уажәра, избанзар убас еицымгылазҭгьы, убри сентиабр азы уажәшьҭа еицгылт ирацәаҩны, избанзар уажәшьҭа аиааирахь ахы хан, аибашьра анҵәарахь ахы хан аҟынтәи, уажәшьҭа уаҩы ибаратәы иҟан иашаҵәҟьаны ҳшаиааиз. Уи аҟынтә агәалаҟазаара ҽакын, ҳәарада. Ушьҭа 21 шықәса цеит, зегь дара роуп, 21 шықәса аҭоурых азыҳәан, ну, ҿаҳарсра акгьы ыҟаӡам. Шәымҭак ауп иҟоу. Убри азыҳәан иахьагьы иҟоуп ашәарҭара. Иахьагьы ҳара аибашьра нымҵәаӡац, избан акәзар, иҳабашьуаз, ушьҭа ҳшымеибашьуа ҳәа шәҟәыкгьы рнапы нрымҵаӡац, ҳара иаҳхаран ҳәа рымҳәаӡац, ҳаҭамыз иҟаҳҵаз рымҳәаӡац, изакәызаалакгьы, аха аибашьра анынҵәа, абыржә ҳара ҳазлацәажәо рҟынтәи џьоукы-џьоукы иззеибашьуаз рхашҭызшәа, аиаша уҳәозар, иахьа иззықәгылоу, ирыхьчо узеилымкаауа иҟоуп. Бгәы ишԥаанаго, изыхҟьеи нас убасҟан акагьы иацәымшәоз, аӷа ихы иаҿалоз арԥарацәа рҟынтәи џьоукы-џьоукы иахьа нас еиҳабык, дызусҭзаалак начальник ицәшәо, ма аӡәы ииҳәо иацныҟәо, абас еиԥш ҟалараны иҟазу, мамзаргьы аригь ҳахысран акәу, аригь ԥышәароу? Ԥышәаразар ҟалап, аха зегь акоуп, ауаа зегь еиԥшым. Сара убас иҟоу анысԥылоз, сацәшәо салагоит, абри дыззеибашьуаз издырӡомызт ҳәа. Исыздыруам уи ус иҟалар ауоу иамуоу, аха ауаҩы иифо амацара ҳаӷоу дазхәыцаап. Ус рҳәон аԥсуаа, ауаҩы иифо мацара дазхәыцыр, дарччархәуеит. Ус ами, Света, ҳа ҳаԥсихологиаҿ, аԥсуа иԥсихологиаҿ ус иҟан. Ахьӡи ахьымӡӷи рҳәон, ауаҩра рҳәон, аҳаҭыр еиқәҵара, убырҭ зегьы шьаҭас ирымаз ҳмилаҭтә ԥсихологиа акәымзи, ауаҩы исфо мацара, исшәысҵо, смал мацара ҳәа данхәыц аҽны дыԥсуеит. Избанзар, убарҭ иреиҳау, адунеи дыззықәу, уаҵәтәи абиԥарақәа ирымеидо, убырҭ ириҭо абри амал адагьы даҽакгьы ыҟазароуп. Ус ианыҟамла, амилаҭ милаҭҵас изеиқәхаӡом. Абри аибашьра атема ҳгәы ԥнаҵәеит, шәаҟәыҵ рҳәозар, ҳара иаҳхароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аҳәынҭқарра аидеологиа иахароуп, избан акәзар, ус акәзар, иаҳзыҟамҵаӡеит ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ргәаҿы инеиртә, ҳҭоурых рдырыртә. Иабанӡырдыруеи иахьа уажәраанӡа ибҳәан еиԥш ҳхәыҷқәа изызҳауа 20 шықәса рыла ихацәахаз, иҭыԥҳацәахаз ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа? Зегьы сҳәом, уи аҵара зҵаз, издыруа, зҽахызшьаауа аҿар иҳаҵагылаз уреигәырӷьартә иҟоуп, аха иҟоуп зынӡаскгьы иззымдыруа. Ԥҳәыск иџьашьаны исзеиҭарҳәон, ажәеинраала, аиааира иазкыз ажәеинраала ахәыҷы идырҵазаап еиҵбыратәи акласс аҿы. Сара ахәыҷы аибашьра иазку ажәеинраала шԥеишәырҵо, иаҳаргьы сҭахӡам зынӡа ҳәа лҳәеит, рҳәеит. Ганкахьала лхәыҷы дицәшәозар акәхап, уи иԥсихика бзианы аҭыԥ иқәны длааӡар лҭахуп, аха ари игәы зеиԥшрахо, дышԥазыҟало иԥсадгьыл, дышԥарзыҟало иуаажәлар, убри агәыхь даламԥшыкәа, инмыркәа длааӡар, изҳар. Аԥсны дабанӡаҭнаго ҳәа абызшәа иҿыхны, збызшәа змырҵаӡакәа зхәыҷқәа зааӡо, иззеибашьыз ҳәа ирдыруеи? Ҳаззеибашьи абриаҟараҩык аҷкәынцәа хазынақәа, ар иреиӷьу ҳәа ззуҳәо, арк ирылазар ирылухуаз аҷкәынцәа зыхҭнаҳҵаз, 17-18 шықәса зхыҵуаз ахәыҷқәа аԥсҭазаара рҭахӡамзи, ҳмеибашьыр ҳуам ҳәа аԥхьа игылан зхы ҭазырхаз, иҭахаз ҳаҷкәынцәа, урҭ аԥсҭазаара рҭахӡамзи? Убырҭ зегьы идырны аԥсра иаԥылаз ҳаҷкәынцәа зегьы зызҭахоз иахьатәи амш азы акәын. Иахьа ҳадгьыл аҿы ҳажәлар ргәы рҭынчны, иаԥшәымацәаны, рбызшәала ишырҭаху рҳәынҭқарра дыргыло, са исымҳәаӡеит, аԥсуаа рымацара ари аҳәынҭқарра рзыргылаӡом, иҳацынхо ажәлар зегь ҳадкыланы, аха аҳәынҭқарратә бызшәа аҳәынҭқарра зегь азыҳәан иҳәынҭқарратә бызшәоуп, аӡәгьы дацәыԥхамшьароуп убри. Ҳанеибашьуагьы ҳа ҳаибашьуа, нас ааҵра ҳаҵагыланы даҽа бызшәак амаҵаауа, ус иҟамлароуп, ҳхы агәра ҳгозароуп. Сара еснагь сазхәыцуеит абри Владислав Арӡынба изҭеи абриаҟара агәаӷьра, дхымжәакәа абри аибашьра алҵра. Агәра игон дышиашаз. Идыруан ииаша аиааира агар шахәҭаз. Убри акәхарын амч изҭоз, убри акәын ҳаҷкәынцәа зегьы амч рызҭоз. Уара уиашоуп, уиаша аиааира агар шалшо анудыруа, иулымшо аҟара улуршоит. Ҩынтә, хынтә, жәантә еиҳаны иулуршоит. Убри аҟнытәи иахьа ҳҳәынҭқарра, иаԥсыуа ҳәынҭқаррамхар, аҳәынҭқарра аӡәгьы аҟаҵара азин ҳаиҭаӡом. Иаԥсыуа ҳәынҭқаррахарц азыҳәан, сара еснагь хыхь-гәыхьс исымоу, ҳбызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны, ҳажәлар зегь, ажәларқәа абра инхо зегь еидкыланы, иҳәынҭқарратә бызшәаны иҟалар иашоуп, иҟалар ахәҭоуп. Убри агәра ргарц сҭахуп ҳажәлар зегьы, иацәыԥхамшьааит иҳаланхо ажәлар ҳбызшәа рҵароуп ҳәа аҳәара. Саҭамзаат уахь аганахь сахьианагаз. Зынӡаск уахь аганахь беинымгаӡеит, избан акәзар, абыржәы исгәаласыршәар сҭахын, ашәарҭара ианҭагыла аԥсадгьыл, аԥсуаа ашәарҭара ианҭагыла, рбызшәагьы ишалшоз ала ишахьчоз. Избан акәзар, ибгәалашәозар, акомандақәа иҟарҵозгьы, ирҳәозгьы, зегьы-зегьы аԥсшәахь ииасын, аԥсышәала ирҳәон. Убасҟан ирацәаҩуп аҷкәынцәа, сара издыруеит, аԥсшәа бзианы иззымдыруазгьы, иаразнак аԥсшәа аҵара иалаган, аԥсшәа иара убри шықәсык аибашьра цонаҵы аԥсшәа зҵазгьы ыҟоуп сара хаҭала издыруа. Уа, избан акәзар, аԥсуа бызшәа апроблема алацәажәара иазалагеи уажә нас сентиабртәи ажәылара ргәаладыршәон рҳәоит, аха аԥсуа бызшәагьы ишалшоз ала Аԥсны ахьчон убасҟантәи аамҭа азыҳәан. Иара ҳара иаҳзыҟаҵар, абри ҳара ҳазлацәажәо зегьы аԥсуа бызшәа аҳра уа Аԥсны ианыҟала, сара сгәы иаанагоит, Аԥсны наунагӡа ихьчахоит ҳәа. Аԥсны зыхьчо ҳбызшәоуп иахьа. Даҽа ҳбызшәа мап ацәаҳкыр, иааҟаҳҵалакгьы акгьы иахьчаӡом иахьатәи Аԥсны. Сара сгәы иаанагоит, абыржәы ибҳәаз ауаҩы иациҵо акгьы ыҟаӡам, ииашаны, нас уажәы аамҭа ҿыц, аиҭакра аамҭа ҳҭагылоуп ҳәа агәра ганы ҳаҟами, нас убри агәрагара ҳцәымӡроуп зегь раԥхьаӡа иргыланы, убри агәрагара ииашахароуп, иаҳбароуп ҳазегьы, уамак аамҭагьы мгаӡакәа, избан акәзар, аиҭакрагьы ауаҩы данналаго ицәгьазшәа ибоит, аха ҳазегьы ҳаидгылар, бзиа ҳашьҭаны, аҳәынҭқарратә хәыцшьа змоу ауаа ахадарахь инеины аус иахагылар, ҳәарада, акгьы злымҵуа акгьы ыҟаӡам, абри аҩыза аибашьра, шьаарҵәыратә еибашьра иааирала иалгаз ауаа аҭынч нхара рылшом ҳәа сара агәра згаӡом, дызусҭзаалакгьы аӡәгьы агәра игаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Убри агәалашәараҿы, убри наунагӡа ҳҭоурых аҿы инхарц азыҳәа, иахьа абри аибашьра мшынҵа ҳәа абарҭ ашықәсқәа зегьы аус здыбулоз бусумҭа, сара сгәанала, иаҵанакуа акырӡа ирацәоуп. Егьа шықәса царгьы уи баҟаны ҳаҷкәынцәа ргәалашәара иазкны иаанхоит, иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп, Света, ус бгәы иахьаанаго. Исҭахуп ҳажәлар ирыдысныҳәаларц иааиуа аиааира амш. Иҟамлааит дунеи ахаан уаҳа ҳара иаҳхаҳгаз иеиԥшу аибашьра ҳаԥсадгьыл аҟны. Иҭамхалааит ианакәызаалак, дарбанзаалакгьы, даҿоума, аиҳабыратәи абиԥара дреиуоума, абас еибашьрала иҭахаз ҳадгьыл аҿы уаҳа дҟамлааит, иҟазааит аҭынчра, аилибакаара, аҿиара, аизҳара. Абзиарақәа шәымазааит. Ҭали, ҳаргьы гәык-ԥсыкала ҳдырраҭара ахьӡала, ҳтелеканал ахьӡала ибыдаҳныҳәалоит аиааира мш. Сгәы иаанагоит уи бара ҷыдала ибыдныҳәалатәуп ҳәа, ҷыдала базыҟоуп ҳәа. Агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа ҳаԥхьаҟа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уажәы ишәҳарбарц ҳҭахуп Ҭали Џьапуаԥҳа авторс дызмоу «Аибашьра амшынҵа» ателефильм аҟынтәи сентиабртәи ажәылара иазку ахәҭа. 1993 шықәса, аҵыхәтәантәи, сентиабртәи ажәылара аԥшьбатәи амш, Каман Гәыматәи ахырхарҭаҿы. Сентиабр 19, шьыжьуп. Ҳаҟоуп Иашҭхәа ақыҭа, аамҭақәак рзы Тависуплеба ҳәа иахьашьҭаз аҳаблаҿы. Актәи ацәаҳәа хырӷәӷәарҭақәа километрак аҟара ҳарԥыргоуп. Иацтәи амш хьанҭа ашьҭахь уажәыҵәҟьа ҭынчрашәа иҟоуп. Рафик! Иахьи зуҳәаз уи? Иахьи? Аҳәынҵәа иқәтәаз аплан нангыло автобус. Егьырахь ихыблак иаҳӡоит ахаан. Арҭ ацхыраара ласы амашьынақәа ари аибашьра амҩақәа рҟны аџьа рбахьеит. Мама Мзиа џьаҳаным акәзаргьы афатә хаа лырхиоит. Вратарь видели, где она? Кипишная девочка. Мама Мзиа, абри ба бахьнеилак афатә хаа. Ԥшӡала, аџьма шьыбжьон буеит. А вечером что будет? Вечером аиааира! Вечером Сухуми будет. Сыџьма сыԥшаауеит вечером. Ибои уџьма? Уара убри сымԥшаакәа иахьа сҭынӡам сара. Делай, делай дальше. Хоть и нахал? Короче, немножко неаккуратно, но... Оставь его в покое, ну что будет? Иуҭаху? Иҟалеи, хо-хо. Ай. А, он все курицу разорвал. За ноги. Полностью. Сентиабр 19, ашьыжь, Иашҭхәа, асасааирҭа аресторан «Ашәануа» иашҭа ахыбраҿы. Еижьаган иахьа ашьыжьтәи аҭынчра. Сара иҭынчразшәа ианызбоз аамҭаз, ашьаарҵәыра илагылан иахара инҳажьыз ҳҩызцәа. Да, это и... А он кучерявый какой-то. Ну, да, просто молодости, да, я же сказала. Абри ауп уара иҟазҵаз, абри ауп иҟазҵаз. С нашей группы, я же правильно. Иахьа аӡәгьы издырӡом, ицәажәо рызегьы шҭаз. Дҩагылан автомат аашьҭихын, ахабала ахысра далагеит. Иганаҿ итәаз аҷкәын дишьит иаразнак аҟа. Егьи Даур Ханагәа дҩагылан усҟан дҳазшаҿыз, уи ишьапы ихәыдаха дкагәаны дикит, аха уи аҟынӡа аԥенџьыр аҿы дааизар акәхап, ихабала абра иааигәа-сигәа иҟаз зегьы ихәыд, ишьит ихабала акабан амашьынагьы абри ахәыдагылан. Исыздырӡом Ҭали шаҟа ишьыз. Ҩыџьа ргазар, ҩыџьа. Есть ещё, да? Хҩума, ԥшьума ишьит. Хҩык-ԥшьык рҿынӡа ишьит, егьырҭ аиқәцәа дарацәоуп. Нанули иара уаанӡа ус хәыҷык. Сара дыздыруа, ианбар аахысгьы дыздыруа, аха дычмазаҩуп, егьуп ҳәа аӡәгьы иҳәогьы смаҳацызт. Вчера даже меня просил, говорит, меня. Сыздыруам, ихы изааиз, иқәшәо сыздыруам. Иара дыршьит, да? Дырмшьыр, аграната акольцо ахыхны дтәан, уигьы иршәо дҳанаҿын. Абри иара ижьап. Да. Аибашьра ахаҿы хлымӡаахуп. Уи зны уахьазыԥшӡам аганала аҽаанарҳәоит. Иеиԥшым ари аибашьра иалагылоу зегьы рыԥсихика. Делаю, возьмите, делаю. Баҭал иахьа иҿаԥшра уадаҩуп. Иацы ашьыбжьышьҭахьтәи аидыслараҿы дҭахеит иҩыза афизика-техникатә наукақәа ркандидат, зеиԥш дмаҷыз аҵарауаҩ Адгәыр Инал-иԥа. Уи дахьаҳзымыхьчаз изыхгом. Сделал, чем кто-либо, кто автомат держит. Столько сделал. Чего его было посылать в бой? Человек в жизни автомат не держал. Арҭ амшқәа рзы абара Ашәануа иашҭа ҳәа изышьҭаз ахатәы сасааирҭа аресторан ахыбраҿы иҟоуп ари ацәаҳәаҟны ирхәуа зегь рымаҵ зуа амедеиҳәшьцәеи ацхыраара лас амашьынақәеи. Ҳара ҳаибашьит. Ты спроси, как он выскакивал. Я тебе говорю, что я вышел, подошёл к ребятам. Ацхыраара лас амашьына аныхынҳәуаз иақәшәаз ахы Рафик Барцыц илымҳа инаӡивасит аҟароуп, алаф ахырҳәаауеит. Потом там сидит. Всё. А там есть в бидоне вода, хоть руки открою водой. Ахра Кьахьыр-иԥагьы ихәра уадаҩымзаап, ихы хәмаруеит. Емма Ҭаниаԥҳаи Тома Касиани инеимдо ихы ҿарҳәоит. Подожди, что с тобой? Хылԥа шкәакәа ҳәа ихьӡ, косынку надо, а то 100% пробьют. Уажәы ахысрақәа ааихсыӷьшәа иҟоуп, мамамзиа маҷк иаалырлахҿыхыр ауми зегьы? Бат, уйди! Не пропало. Наркомания. Майка белая, вот помнишь, которая сушилась? Почему белая? Я вам покажу, как надо воевать. Наоборот, помнишь? Эмма, уйди. Что-то чикнуло. Я ещё вот захмарил. Всё, себещик. Воды нашли вы, воду, воду? Ну, привезут сейчас, поехали. Зика ибнаалоит, да? О, имбас. Спиртом хочешь? Не, вы не шутите, я вам всем достану шапки. Шапки или каски? Таля, уиашьҭахь всё дошли, как у нас. Сааԥсаны скамера шнышьҭасҵаз, иаашьҭырхуеит аӡӷабцәа. Тома, ты красивая? Самая красивая на Черноморском побережье Кавказа. Эмма, Эмма, ты красивая. Она зверски симпатичная. Вот там был командир. Бат, Эмма красивая. Ой, ну, ну. Всё нормально. По этому поводу знаешь, Моя, моя, послушай его туда. По один анекдот про этого трёхглавого. Там Илья Муромец его не убил, тот не убил, в конце: «Выходи, говно зелёное». Он не выходит, вышел, он вышел. Ну и что, что говно, ну и что, что зелёное, зато живое. Для меня вот красиво то, что живое. Все вы красивые, да? Даже ты в том числе. Дали, дали. Я дал пачку тебе, не знаю. Так. Тебе не надоело снимать войну? Не должен выпасть. Надо. Да, на шприц к нему. Шәыҟала! По-нашему? Скажем, мои родители увидят, инфаркт получат. А? Как бомбёжка, так спит мой напарник. Я не понимаю, что это. Который из них? Снотворный. Он тот. Радик? Радик, Радик. Я раненый, мне положено отдыхать. Марина Ӷәынџьиаԥҳа еснагь еиԥш арациа ллымҳа иадкылоуп. Выключи, пошли там. Быстро пошли. Ҳабронетехника аусура иалагеит. А, не выходит, значит, не будет работать. Так, пошёл. Одновременно вдвоём стреляем. Всё, всё, всё. Ауаҩы зегьы дрышьцылоит. 200 метра рнаҩс иҟоуп аԥхьатәи ҳҭабиақәа, аха насыԥшәа макьана ихәы дыҟоуп ҳәа ҿарымҭыц. Уажәы асасааирҭа иахагылоу абааш ақәцә аҟынтәи иҭысхуеит. Сымҩашьозар, хыхь ацҳа ашьапаҟны итәоу агәыԥ акомандир Ҭемыр Жанаа иоуп амҩа ахьылбаауа ҵаҟа игыланы иԥшу. Ҭемыр Жанаа игәыԥ ауп, изласарҳәаз ала, уажәы ара ҳаԥхьаҵәҟьа иҟоу ацәаҳәа зыхьчо. Афганцы двигаемся, да. Они вон там где-то сидят хорошо. Опа, это трагедия, сразу. Смотри, чтоб два круга. Опа, опа, да, вот. А забор там кто? Да, здесь это. Ты для абхазского телевидения снимаешь? Хроника. Хроника. Вон ещё наши сыры справа двое пошли. Это плохой, это оптика плохая. Слушай, абри амца зыркыз ҳа ҳтәқәа ракәу, дара ракәу? Дара роуп. Дара роуп, да. Ауф, там такой дым сейчас будет. Да, да, сейчас не надо. Алик? Да. Сейчас стрелять будет, немножко не слышно. Так, долго не дойдем. Да, просто. Нас огонь. Или они туда ныряют, там что-то у них плохое. А наверх? Это просто наши. Ну подожди, сэр, ну. Обстреливай. Наҟынтә ҳаибашьцәа иахьынтә иреихсуа агәаҭара иаҳа ирзыманшәалоуп арҭ ҳаснаиперцәа. Ҳтәқәа уа иаазар, они на дорогу не выйдут. Почему ты так думаешь? Наши наоборот как хотят. Меня снимаешь, что ли? Опа, дальше сюда сбить. Подожди, подожди, подожди. Уезжает туда. Дубарҭоума? Егьи ҩнашҟа дцеит. Абни амасар ҩншәаҩы ахәахь, да? Ааи, ааи. Убра. Хыхь ацҳаҿы ирхәоз аибашьҩы дылбааргарц иаҿуп ари иаӷа ибарҭоу амҩала, аха рхы рзышьҭымхуа ахрыԥхра иаиргоит иаргьы. Патрон Замби имеет. Отсюда их не видно, твари, видишь, они сбоку стоят. С того боку стреляют. Тихо, смотри, сюда не стреляй. Не смогли они пройти? Подожди, они все лежат. Ага. Подожди. Один ползёт так вниз. Видимо, у них ранен. Все живые они. Смотри, как у них обстрел. попало, тоже так же взрывает. Откуда он стреляет? Его поймать ведь надо, где он? Он стреляет недалеко, вот здесь. Вон, видишь, стрельба где стоит? Видишь? Куда он идёт? Почему они оттуда пошли? Почему под мост не прошли? А эти не прикрывают, походу. Просто так не стреляй, просто так спалят нас уже. Надо, что... Это наши? Далеко АГС бьёт, далеко, ближе надо бить. А кто вон сидят, не прикрывают? Смотрите, ползут они. Уара, аҷкәынцәа, уара, шәыҩныҵ, абанҭ, арахь аашәышьҭи ара. Прикройте! Прикрывайте, анцәа ҳхәы дааргоит ахәцәа! Ана мҩан ишԥалху жәбо ара? Подожди, вот что ли? Первый самый. Нет, это... Просто. Вот ползут. Ух, твари. На полу. Абинокль зқәу шәыԥшы, наҟ нахьхьи хыхь ишьҭахьоу. Посмотри, они как, нормально ходят? Никого не задавят? Они хыхь ишьҭоу? Живые. Да и дҵысуеит абыржәы. Раненый живой. Уагьы ҩыџьа акәын. Ахә дигоит уантәигьы. Абанҭ. Арахь дхалеит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Мҳамаҭ Гьылба. А, даҽаӡәгьы днеиуеит. Уара, абни дшышьҭац дышьҭоуп, имбаӡо? Тогда насколько легче. С боем шли, и они не убегали никогда, они тогда не сидели. Вот где кипарисы, там у них 100% кипарис будет. Они близко, близко сидят. Подряд, будто ни в чём не бывало. Абни ақыԥаҿы ишьҭоу аҷкәын дышьҭоуижьҭеи акыр ҵуеит, иԥсы ҭоума? Я вот за это тоже спрашивал. Вообще дҵысӡом аҷкәын. Арҭ аҷкәынцәа. Сначала он там не лежал, потом как автомат. Смотри, вот смотри, куда идёт. Куда идёт он? Я не вижу ничего. Посередине стопроцентный, того тоже зацепили. Зацепили, а вы, короче, зацепили, всё, живой. Как думаешь, живой? Да, я посмотрю. Ҩыџьа хо. Я не, палец там не буду. А сверху кто лежит, стреляет, наверное, да? Да. А мне сбоку кто лежит тоже. Живой. Живой, живой. Живой, живой. Видно, он стреляет. Там все они живые. Тарахелцев. Да, да. Че, не сюда посадили? У нас здесь, знаете, как было? Когда мы выдвинулись вперёд, вот здесь шёл третий батальон. Рота пошла там сюда. А как прошёл? Он оттуда прошёл? Да, да, он оттуда пошёл. А между Акой и Фатой находился Гарцкий, вот, батальон, его рота. Вот они находились в Гарскую роту отправили сюда, в правый фланг. Вот свобода. Не смогли никак взять. Вчера пошли. Амца дара рахь ииаганы, илбаауа амҩа роуртә ирзыҟаҵозар ҳәа иаҿуп рҩызцәа. Сейчас под блоком, сейчас. БМПшка стоит у них. Это БМПшка, да. Не гранатомет. БМПшка. А где она у них стоит? БМПшка, наверное, если будет стоять, на высотке там. Там где-нибудь закопана. Ах, танкистов как жалко. А где они вообще тогда? А? Дальше, да, да. Четыре тура сразу. Четыре одновременно, говорят. Мы не видели. Они ждали нас на охоте. Да, 100% они ждали. Там раненого, да? Да. Убарҭ рзоуп абанҭ аҷкәынцәа зегьы здәықәлаз хыхь. Опа, молодец. Не, не, не попали. Чуть-чуть ещё её надо, чуть-чуть. А так чуть-чуть по брустверу, по краю. А здесь куда идёт тот? А? Скорее всего, похоже на девчонку. Там девчонка тоже одна есть. В смысле? Сдвинуть. Медсестры этой девочки нету там, посмотри. Ну, это знаешь, куда сейчас? Надо с носилками сюда кого-то послать, вот к этим бетонным плитам. Что стаб сразу? А, ну, ну, ну. Ну, ну, будет, будет. А вот к этим плитам надо будет всё. Здесь будет, ребята. Где автомат? На минуту дай автомат. В любом случае самому дотащить до туда. Почему? Потому что сейчас пошлёшь всех сразу. Да, там другому. Зацепил? Нет. Кажется, ну, чё голову поднимаете? Надо просто... Зацепили, кажется. Черт побери. Так, не подниматься нельзя. Вон верёвку где-то. Эх, черт. Больно, не больно, надо тащить. Там трое, там трое, там трое. К травке. Там уже Ахәы дылбаазго ҵаҟа ирзыԥшуп ацхыраара лас. Ползти прямо. Если верёвку можно было. Нижний вот смотри. Верхний можно бежать туда наверх. Откуда он может стрелять? Вот с того, наверное, вот туда АГСом, да, получается? Ну, смотри, откуда он стреляет. Близко. Стоит, стоит, стоит. Да? Да. Прям в дом попал. А, не знаю, короче. Не знаю, он здесь. Зомби, угәылԥшыл, угәылԥшыл. Ничего не слышно, да? Хыхь ахә амҩа даныганы, ахықәаҿ иҟоу аҭҳәаа ахь днеигарц даҿуп иҩыза. Сколько там раненых, слушай, я не понимаю. Меня сказали, там тот раненый. Тот раненый, и тот тоже парень, что ли? Дай бинокль на минуту. Того в правую ногу зацепило, смотри. Вот, шея. Сейчас в эту спустился, да? Да. Дай, ну. Это плохо, почему так? А бинокль стоит. Один. Там сколько раненых? Один наверху, да? Один наверху раненый. И внизу один, и второго тоже зацепило, по-моему. Чего он сидит? Сейчас в эту спустился, да? Вот там у них стоит БМП или что-то стоит. Вот видишь, вот сейчас вот стоит, а? Где дым видишь? Ага. Вот там у них техника стоит. Что-то стоит. Это БМП, скорее всего. Ахәда лбааргараны иахьыҟоу ахәашьапахьы БМП неишьас иамоу гәарҭоит Шамиль Аӡынба иҩызцәеи иареи. Нет, нет. Опа, попал. На дороге там хорошо. Что? Не задели, молодчик забежал. Абинокль зку астолб ашьапаҿы шәыԥшы, иҟаиҵои аҷкәын? Иԥсы ҭоура. Он не ранен? Он тот давно лежит, мне что-то... Мёртвый. Нет. Дыргеит ахә, шьҭа дырзеиқәырхар. Уажәраанӡа ари ҳадтәалаз аснаипер Ахра Кьахьыр-иԥа иакәзаап ихылԥа шкәакәаӡа ахә даазго ирԥыларц иаҩны инеиуа. А тот куда бежит? Там, вдалеке. Куда он попал? БМП сюда, БМП. Опа. Илбааргаз ахә БМП дҭарҵоит. А тех? Опа, смотри, смотри, гад как строчит там. Вот откуда он бьёт? Ихәқәаз руаӡәык далыргеит. Давай, давай, пойдём. Амҩа хыхьтәи ахәҭаҟны ахә наҟ аҩада дхигаларц даҿуп даҽаӡәы, акыргьы дҩеигахьеит. Автомат ҳа. Просто шорох. Аҷкәынцәа, ихәы дызусҭцәоу ҳәа аӡәыр акыр ижәдыруама? Ҭигама егьи? Ҭигеит ҳәоуп ишызбо. Ава. Да? Ахрик егьи. Ахрик. Амҩа ианахысуаз ҭысымхӡеит, скамера даҽаџьара ианхаз иақәшәеит. Абетон аханы. Ҳахь иаҿатәоуп арантә аҷкәынцәа. Иԥсықәхгылаз акәу? Абна иҟазар ахәҭоуп ара. Ара иахьеихсуа, ари аԥхьа иақәҵаны. Иҭахызқәа нахьхьи иахьа. Нахьхьи иҟазар. Убра, абрантәи убра ҳарнеихсызар. Ани аԥсы аҵыхәа. Егьырҭгьы гәырҩымшьа. Арҭ аахәахәа иахьеихсыз. Дыргыланы инеихьеит. Девятка. Девятка, абыржәы ахәцәа узкыз уара уакәу? Прикрытие делаем потихоньку, так что хәыҷы-хәыҷла. Амашьына алҵ, ари нахысгьы амашьына алҵ ахьымазар. Иҭаханы илбааргаз аибашьҩы Мусрапилов Мусхаџьы ихьӡуп. Иҟалом рҳәан, ихаҿы аҭыхра сақәиҭырымтәит. Пойдём, они не стреляют. Чеченецуп, да? Аи, чеченцуп, Усҳаџь ихьӡуп. Ари актәи амш аахысгьы ҳаицеибашьуан иареи сареи. Помогите ребятам. Аџьаԥҳаны ааргеит, иршоит. Иахьа шаҟа ихысхьоу ирымаз нҵәазар акәхап. Что надо ещё? Другие снаряды. Слез, гранатомётный снаряд. Это для подствольника. Подствольника не имею, кончилось. На подствольник. Нет больше, я всё отдам вам. Ари ахырхарҭаҿы азеиԥш ҭагылазаашьа аилкааразы, аҩбатәи абригада Гәматәи аштаб аҟынӡа сыргарц ахә Каманҟа дызгоз срыцдәықәлеит. Таким образом, а вот Гардский как раз вот двинулся вот сюда, он должен был соединиться, вот, значит, с первой бригадой, они вот отсюда двигались. Вот где-то вот это, вот пока не знаю, то есть сведений не имею сейчас последних. Сейчас наши пошли вот сюда, в атаку. А кто командует там? Здесь сейчас командует Ампар Рафик. Ампар Айба. А, Айба Рафик. Айба Рафик. Вот. А здесь вот это где район какой-то? Это в районе вот как раз школы и кладбища, вот, которое подходит как раз, Вот сейчас они должны пойти вперёд, на Бараташвили улице находится. Уже пошли вперёд? Пошли, пошли. Вот Черекбай Джемал находится вот в этом районе. Вот в районе Гватри, вот здесь. Вот. Сегодня, значит, здесь вот четвёртый батальон вместе с горцем прочистил Квемалинду и соединился, значит, с Адигом Оторба и Лёсиком Цугба. Вот. Значит, там полностью вот этот район, всё, уже чист наш. Полностью вот так. Вот Ищи полностью взят и вышли на окраину Михайловки. Вот так. Вот сейчас отсюда, значит, с помощью малой артиллерии и БМП обстреливается Михайловская. Не Михайловская, Павловская. Павловская, то есть. Павловская. Да. Вот таким образом, сейчас на сегодняшний день вот такая обстановка. Спасибо. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳзеиҭеиҳәон аҩбатәи абригада акомиссар Витали Кетиа. Потом снимешь, потом у меня турецкие абхазцы, 48 человек, вот с ними можно ещё. Может, потом такого не будет? Будет, будет, сейчас темно. А. Это снимет, снимет, пойди, пойди. Издыруадаз, уашьҭан ҳәа Валера Чхинџьери ҳзазирԥшуаз иаамҭа зегьы уаҵәтәи амш ишҭаӡоз. Да никакой не, это, не примета это. Что за примета у вас? Не знаю, в камере я что всегда. Хочешь один? Камантәи аевакопункт аҟны сныдгыларц уахь ицоз машьынак сахьынҳалеит. Камантәи аевакопункт аҟны ҳаҟоуп. Ну, что с вами? Что с вами? Что с вами? Я же что, не знаю, что делать? Где вертолёт? Бесполезно вызывать. Я же вам говорил, вертолёт вызовите. Нет, ну бесполезно. Где набить, сука? Передали всё. Алло, алло, ну что с тобой? Быстрее, Саня, да я всё, тебя ну, прошу, не Саня, сделаешь. Быстрее. Пульс нету? Ну нету пульса, что с вами? Я что, думаешь, я враг тебе, что ли? Мы ж братья с тобой. Нету пульса. Я бессилен здесь. Ахацәагьы рлаӡара ҳәаак амазар акәхап, зҩыза иҭахара згәы иазышьҭымхыз ицхраатәын. Под боком вот это всё мешает ему. Всё, всё, пришёл. Всё нормально, всё, всё хорошо. Пришёл в себя. Ицеит даҽа мшыкгьы, зыԥсҭазаарақәа ҳахҭнызҵаз арԥарцәа ршьа зыхьшыз. Спасибо. Ладно, ничего.